ta e yegada di diferente mandatarionan y mas aki rato pa mas cerca di e ocho ora y 55 ta yegada di e ora di Su Excelencia Gobernador Alfonso Boekhoudt y di bia lo ta iniciando e momento ey cu e acto protocolario aki mes riba Plaza Betico Croes. Awe riba dia di Betico, mainta trempan nos a inicia caba cu e Betico Run, e conocido Betico Run, y esaki ta ta den su di 26 edicion. Mas cu claro nos di Telaruba tambe ta ta presente, dus den edicion di mañan di Telenoticia nos lo ta pasando riba esakinan. Na nos pasa un rato riba e historia di loke ta trata Señor Betico Croes cu ta bisa como lo siguiente y como tambe na nos pasa un rato riba e programacion di awe. E programacion ta como lo siguiente. Nos ta wardando na e momentonan aki yegada di diferente mandatario pa nuebor, despues di e yegada di Su Excelencia Gobernador di Aruba Señor Juan Alfonso Boekhoudt y su distinguido esposa, nos lo ta iniciando cu e himno di Aruba interpreta p'e coro di muchanan bou direccion di Danny Koolman y esaki lo wordo traduci den lenguahe di seña pa Señora Stella Monsanto, docente specialisa y consehero den educacion pa cu lenguahe di seña. Cantante di e himno di Aruba ta Sean Celina Leon y como tambe Diane Cruz. Pa nuebe ora y dies nos ta bay tin un oracion pa nos pais Aruba pa Pastor Andres Makovich, Vicario Epicospal di Aruba. Siguiente Siguientemente nos tin discurso di Su Excelencia Prome Minister di Aruba, Señora Meester Evelina Wever Croes, sigui despues pa un poesia declama pa Señora Anaisa Orman cu ta titula Union. Mas cerca di nuebe ora y mei nos ta bay rindi homenahe na Gilberto Francois Betico Croes den feliz memoria. Esaki lo wordo haci door di Parlamento di Aruba su Honorabel Presidente Señor Edgar Vrolijk y Griffier di Parlamento di Aruba Minister Herman Hek. Gobierno di Aruba ta bay wordo representa door di Su Excelencia Prome Minister Meester Señora Evelina Cristina Wever Croes y Su Excelencia Minister Xiomara Janira Maduro. Di parti famia Croes, Su Excelencia Minister Señor Glenbert Croes y Gisette Croes y di e Cuerpo Consular Arubano Señor Carlos Augusto. Na e momentonan aki, Prome Minister di Aruba haciendo su entrada aki mes riba Plaza Betico Croes. Continuando cu e programacion nos tin e presentacion di coro di nos muchanan bao direccion di Danny Coleman cu un potpourri canta pa Jayvion Besselink, Jemerson Kelly, Diane Croes, Sian Gelina Leon. Despues nos lo tin himno di Aruba interpreta pa e coro di nos muchanan bao direccion musical di e maestro Danny Coleman y lo wordo traduci den lenguahe di seña pa señora Stella Monsanto, docente specialisa y consehero den educacion pa cu lenguahe di seña. Esaki e himno lo wordo canta una bes mas pa Sian Gelina Leon y como tambe Atencion pa yegada Diane di su Cruz. honorabel presidente di Parlamento, señor Meester Edgar Giovanni André Vrolijk. E yegada awor aki di presidente di Parlamento di Aruba, señor Edgar Vrolijk. Y nos ta termina nos programacion caminda cu ta pidi atencion pa salida di Su Excelencia Gobernador di Aruba y su distinguida esposa y asina nos lo ta clausurando e ceremonia protocolar pa cu awe. Manera mi a menciona caba, nos por duna un historia tambe di loke ta trata di e libertador Betico Croes cu a hiba pa Aruba su libertad y ta rekeri un buki completo pa cu e historia aki. Pero sin embargo ta importante pa recorda e partinan di mas importante den e trayectoria impresionante di Betico Croes pa realisa e ideal di e pueblo Arubano. Cu despues a resulta e vehiculo principal pa concretisa e libertad di e pueblo Arubano. Na 1972 durante un conferencia di Comision di Reino na Surinam, Betico Croes a bandona e conferencia aki na momento cu e partidonan di Antillas tabata boga pa un federacion antillano di seis isla a base di one man, one vote. Den e mesun aña ei un delegacion di e tres lidernan di fraccion den Eilandsraad a bai Hulanda pa convence Hulanda di e lucha sagrado di e pueblo Arubano. Despues, e manifestacion masal tabata dia 18 di mart 1973, caminda un manifestacion masial a wordo organisa den Wilhelmina Stadion, esaki dilanti di parlamentarionan Hulandes y Antillano. Na 1974 a instituí e Departamento Struktural Estatal i kual departamento a perkurá pa e publikashon Wetboek voor de Status Aparte. Dia 18 di mart 1975 miles i miles di Arubiano a subi kaya pa e Marcha di Libertat ku flambeu i ku a pasa den kayanan di Oranjestad. Alaves, den e mesun aña ei, un moshon di Eilandsraad a wòrdu aseptá pa hiba mishonnan pa eksterior, entre otro, pa Hulanda, Venezuela, Colombia, Panamá, Costa Rica, Inglatera, Nashonnan Uní i OEA, en buska di apoyo pa e lucha di e pueblo arubano. Tur e mishonnan aki a wòrdu enkabesá pa e lider karismátiko arubano, señor Betico Croes ku awe nos ta rekordá, kende tabata gosa di un inmenso apresio, rèspèt i rekonosimento internashonalmente. Dia 18 di mart 1976, Aruba inaugurá su símbolonan di union i libertat, esta, nos himno i bandera, i kual evento masal a tuma lugar den Wilhelmina Stadion. Den e mesun aña ei a aprobá den Eilandstraat e ortografia tradicional arubano, esta, nos ortografia etimológiko. Por fin, Hulanda a habri porta pa nos isla. Ta na mart 1977 un referèndum a wòrdu organisá i komo resultado 83% di e pueblo a opta pa un Aruba independiente i a rechasá e Federashon Antiyano. Den e mesun aña ei tabata tin akshonnan di Augustus Schur. Debí na e akshonnan aki Hulanda a disidí di habri porta pa skucha realmente kiko ta biba bou dje pueblo arubano. Un delegashon konsistiendo di tur partido polítiko, Gremio komersial, sindikatonan klero enkabesá p'e lider dje kousa arubano Betico Croes por fin a wòrdu risibí ofisialmente dor di Hulanda. Tabata na 1978 Betico Croes a pasa shete dia prison den prison, víktima di un inhustisia sin presedente den historia polítiko di Aruba. Tabata den e aña ei tambe ku pa promé bia un polítiko arubano Betico Croes a dirigí palabra den parlamento hulandes defendiendo e derecho di outodeterminashon di nos pueblo. Na febrüari 1981 a tene tuma lugar e prome conferencia di Mesa Rondó den cual e derecho di autodeterminacion a wordo reconoci. Y na fin di october a tuma lugar un consulta y resultado ta cu Hulanda a institui e Comision di Shete pa studia consecuencia di e independencia di Aruba pa ke otro islan y pa Aruba mes. Tabata na novèmber 1982 kaminda e rapòrt final di Komishon di Shete a wòrdu entregá i e resultado di e rapòrt aki a forma base pa e konferensia di Mesa Rondó na 1983. Na mart 1983 e konferensia di Mesa Rondó a base di 33 punto di konseho, konsenso, a bai di akuerdo ku e status aparte di Aruba na 1986 i independensia na 1996. Premier Lubbers a deklará na final dje konferensia ei, De kogel is door de kerk. Den e aña ei tambe, dia 24 di aprel 1983, Betico Croes a keda gravemente heridá pa un bala di un agente polisial riba vèlt di Winston na Santa Cruz. Tabata na 1984, despues ku pa rasonnan puramente ekonómiko, Lago a anunsiá su siere, Betico Croes ku determinashon a deklará ku, òf sin Lago, Aruba lo bai pa su status aparte. Dia 31 di december 1985, net algun ora prome cu Aruba drenta su status nobo, e arquitecto, constructor y realizador di status aparte Betico Croes a accidenta tragicamente. Dia prome di januari 1986 Aruba drenta su status aparte en un obra gigantesto cu a wordo prepara y guia pa Betico Croes, pero cu no por goza ni un seconde di dje. Djesun largo, djesun luna largo, Betico keda lucha den estado di coma y a wordo trata na Miami, Chicago, Maastricht y Utrecht te cu el a fayece dia 26 di november 1986. Ta finalisa bisando, Danki Betico pa tur loke bo a haci durante djesinco aña di lucha y sacrificio pa awe Aruba tin su status aparte y nos ta un pais autonomo den Reino Hulandes. Pues awe, 25 di december, nos ta celebra Dia di Betico, dia, un gran dia di un gran estadistica cu ta lucha pa nos pais. Y manera caba nos a klei lesa, ta ta tin un lucha largo di 15 aña pa asina logra loke awe nos tur ta goza di dje, esta nos status aparte. Pero nos no tin e independencia si, cu a wordo firma na aña 19, pa aña 1996, esey a wordo cambia durante e dianan siguiente. Pero awor aki nos ta en espera di su excelencia gobernador, señora Juan Boekhoudt, ke men. Nos ta en espera un rato asina, nos ta wak ku tur hende ta ei presente kaba, tur e mandatarionan ta presente serka di nos, dus un rato pa otro nos lo ta yegando, hayando e yegada di Su Excelencia Gobernador. Y mas cu claro, durante e, e dianan aki tambe a tuma lugar, por ehempel, ayera na Tel Aruba mes nos tabata tin e manifestacion cultural cu diferente eh, performance di personanan local di Aruba. Awe nos tin e acto protocolario awo mainta nuebor. Awe tardi pa sinkor ta bai tin e wega Kibra Koko y esaki lo ta transmiti via di nos señalnan di Telaruba tambe pa sinkor di atardi. Dus ban uni nos tur como un famia hunto na cas y asina hunga e wega aki Kibra Koko cu ta bai tin diferente pregunta, quiz, pa asina abo na cas tambe hunto cu bo famia y e muchanan por goza y siña conoce un tiki mas di señor Betico Croes. Nos ta en espera, manera ya caba nos a menciona, di su excelencia Gobernador den momentonan aki. Nos ta Minister di Cultura, Xiomara Maduro, en espera tambe pa asina haci e yegada oficial den momentonan aki. Nos tin un señal caba cu ta riba caminda yegando cerca, dus den un rato pa otro, maestra di ceremonia, cual ta Jenny Ray Dirks, lo ta haciendo anuncio di esaki y di biaha nos lo ta iniciando cu e acto protocolario Aki mes riba Plaza Betico Croes 25 di januari 2022. Atencion pa yegada di Su Excelencia Gobernador di Aruba, Señor Juan Alfonso Boekhoudt y su distinguido esposa. Nos ta pidi permiso na Su Excelencia Gobernador di Aruba pa inicia e acto protocolar. Atencion pa himno di Aruba, Aruba Dushi Tera. kantá pa Jangelina Leon i Liziane Webb, bou di direkshon musikal di señor Danny Koolman. Komposishon di Rufo Wever i Juan Chabala Padu Lampe i ko-outor Hubert Lio Boy. E mesun momento, himno di Aruba lo wòrdu tradusí den lenguahe di seña pa señora Stella Monsanto, dosente spesialisá i konsehero den edukashon pa ku lenguahe di seña. Aruba patria aprecia nos una venera. Chiquito y simple bo por ta, pero sin respeta. Oh Aruba, dushi tera, nos baranca tan stima. Nos amor pa bo ta asina grandi, cu tin nada pa kibr'e. Cu tin nada pa kibr'e. Bo playanan ta admira, cu palma tur dorna. Bo escudo y bandera ta orguyo di nos tur. Oh Aruba, dushi tera, nos baranca tan stima. Nos amor pa bo ta asina grandi, cu tin nada pa kibr'e. Cu tin nada pa kibr'e. Grandeza di bo pueblo ta su gran cordialidad. Cu Dios por guia y conserva su amor pa libertad. Oh Aruba, dushi tera, nos baranca tan stima. Nos amor pa bo ta asina grandi, cu tin nada pa kibr'e. Cu tin nada pa kibr'e. Siguientemente, nos ta yama dilanti Pastor Andres Makovic, Vicario Episcopal di Aruba, cu lo bay haci un oracion pa nos pais Aruba. Su Excelencia, Señor Gobernador, Señor Juan Alfonso Boekhoudt y su distinguido esposa, Honorable Presidente di Parlamento, Señor Eduard Vrolijk, Su Excelencia Prome Minister, Señora Evelina Wever Croes, Tur Minister, Parlamentario, tur presentenan. Den Testament Bieu nos ta lesa di lidernan carismatico cu a lucha pa libertad di pueblo, pueblo di Israel, pueblo scogi di Dios, como tambe a guia e pueblo aki. Y aki mi ke menciona sin duda na prome lugar nos tata di fe Abraham, cu ta siña nos cu nos forsa ta bin di union cu Dios, cu fe den Dios. Despues Moises, den e tempo ey unico hebreo liber pa bira instrumento di libertad. Despues Josué, cu ta guia e pueblo despues di Moises pa tera priminti. Asina tambe den Testament Bieu nos ta haña lidernan carismatico manera Juan Bautista cu ta prepara caminda pa algo nobo. Despues Pedro ku Hesus mes a skohe, komo tambe Pablo ku ta hasi impakto entre kreyentenan, entre paganonan. Kada epoka, kada tempu, kada lugá tin su lidernan karismátiko. I asina pa Aruba, sin duda un lider karismátiko ta nos ruman Betico Croes, ku awe nos ta dedik'é e dia. Un lider karismátiko ku un vishon nobo pa su pueblo. Su karisma i entrega pa Aruba a marka un diferensia i inisio di un tempu nobo. Betico Croes a siña nos ku destino di pueblo ta dependé di e pueblo, di su hendenan. Betico a siña nos kiko ta patriotismo, kiko ta amor pa patria, amor pa su pueblo. Betico a siña nos kiko ta kurashi, sakrifisio, perseveransia den un lucha, fe den un ideal. P'esei tambe awe nos ke fiha nos mes bista den e gran heroe aki i siña di dje, ante todo di su entrega, di su amor pa nos patria. Nos ke siña di dje ku el a logra di uni pueblo pa lucha pa e ideal aki. Nos ta biba den tempu kaminda Papa Francisco ta yama nos atenshon pa nos partisipá den un sínodo universal, sínodo pa sinodalidat, ku kier men pa nos kana huntu, pa nos pone un banda tur e diferensianan, mas tantu pa diferensianan sea algu ku ta komplementá nos, ku ta enrikesé nos, i kana tur huntu den mesun direkshon. San Pablo, den Promé Korintionan 12, ta yama nos atenshon, Nos ta manera un kurpa i kada miembro di e kurpa aki mester ta uní ku otro. Sin duda ta un pensamentu tambe di nos ruman Betico na ken nos ta duna awe onor. P'esei tambe mi ta invitá kada un di nos aki presente pa nos meditá riba su ehempel, tur esnan ku ta sigui transmishon aki. I pa e dia aki sea un dia di yamada pa biba uní ku Dios, uní ku otro, I pa nos siña di Betico Croes e caminda pa algo nobo, pa nos Aruba sea mas firme, mas sigur, canando pa un bienestar material y spiritual. Como creyentenan laga nos pone awe celebrando dia di Betico su alma den man di Señor, pa Dios haci participe di su gloria, pero tambe nos ta pidi bon Dios, Dios yen di amor, Dios yen di misericordia, pa e sigui tira bista amoroso riba nos pueblo, pa bendiciona e pueblo aki awe y semper. Danki. Masha pabien, na nomber di nos Obispo, mi ta desea pa e dia sea placentero, un dia di reflexion profundo pa tur habitantenan di Aruba. Danki. Nos ta yama padilanti pa discurso di Su Excelencia Prome Minister di Aruba, Meester Señora Evelina Cristina Wever Croes. Su Excelencia, Gobernador di Aruba, señor Alfonso Boekhoudt y distinguida esposa. Honorable Presidente di Parlamento, señor Edgar Vrolijk. Miembronan di Parlamento y distinguido esposo y esposanan. Colega ministernan, distinguido esposanan. Cuerpo consular, henter comunidad di Aruba, un bon dia y pabien cu e dia di Betico. Awe riba e fecha natalicio di Gilberto Francois Betico Croes, nos ta para keto na e bida, e lucha y e logronan di Betico Croes. Si e tabata na bida, lo el a cumpli 84 aña. Sin embargo, Dios tabata tin otro planes pa Betico y el a bay nos dilanti na un edad di apenas 48 aña. Betico tabata tata di cuatro yu, Lisette, Glembert, Junior, Glendeline, un esposo, yu, ruman, tabata mi omo y mi padrino. Un persona cu un carisma enorme, cu atencion pa tur hende, mescos cu ta su propio yiu. Ainda nos ta corda su discurso na Serinoca, cu hopi ta considera un di su discursonan di despedida, caminda el a bisa cu e no ta un tata di un hogar chikito, di mama, tata y cuatro yiu, sino e ta un tata particular, un tata di henter Aruba, y esey mes e tabata ta. Como politico desde hoben, Betico a demostra con ta lidera cu curason, poniendo e pueblo, e ser humano, na prome luga. Con ta lidera cu respet, dunando respet pa gana respet y si mester exigi respet. El a pone e importancia na brinda hende muhernan oportunidad den politica, pasobra mas participacion di hende muher den politica, den puestonan importante, di gobierno, den sector priva, semper ta trece un miho balance den toma di decisionnan cu ta concerni henter e comunidad, henter nos pais, hende homber y hende muher. El a mustra nos con pa bo logra bo meta, bo mester tin biaha dal algun paso chikito atras pa despues bo sali bek dilanti cu pasonan grandi. El a siña nos e importancia y e balor di stima nos pais, di stima nos simbolonan di libertad, nos himno y nos bandera. Betico tabata sa kico e pueblo tabata desea. Y e tabata sa cu pa logra esaki e mester a uni un pueblo, pasobra un pueblo uní hamas por ser vencí. Y union ta referí na union den henter e pueblo, pero tambe union entre famianan, entre oponentenan político, union entre esnan cu a nace aki na Aruba y esnan cu no a nace na Aruba. Mi ta corda ainda su palabranan cu el a bisa cu Arubiano no ta solamente esun cu a nace na Aruba, sino esun cu a haci di Aruba su hogar tambe ta un Arubiano. Y ta e union aki tabata e forsa mas grandi tras di e lucha pa nos status aparte. Betico no ta esun cu a cuminsa cu e lucha pa status aparte den nos pais. Tabata tin politiconan prome cu su tempo cu ya a cuminsa expresa e deseo di nos pueblo di ta bas den nos mesun cas. Sin embargo, e lucha ey cu a cuminsa den añanan cuarenta a wordo bandona y Betico den añanan setenta a gara e bandera di e lucha ey y a hib'é te na su final. Ta meskos ku un kas, ora bo ta konstruí un kas. Den e kaso aki, Betico a topa ku e fundeshi, un fundeshi konstruí, pero debí na abandono, e fundeshi tabata den mal kondishon. El a fortifiká e fundeshi, el a lanta e murayanan, el a pèrkurá pa e dak i asina a konstruí e kas, e pais Aruba ku awe nos ta biba den. El a entregá nos e yabi pa biba den e pais outónomo, pero lamentablemente e mes no a biba pa mira i eksperensiá ni gosa di esaki. Pero nos tin e privilegio kada dia di biba den e pais outónomo Aruba i pa nos lanta nos yunan den e pais ki. Pero nos mester konserv'é sí. E status aparte, sin duda, ta locual cu a trece mayor progreso y bienestar pa nos pais. E lucha cu nos pueblo a hiba pa logra nos status aparte a inculca den nos pueblo y den nos ciudadanonan un patriotismo hopi grandi. Y ta danki na nos status aparte cu nos por a desaroya den un di e paisnan lider, pionero den nos region. I t'e lucha aki ku Betico a liderá a inspirá otro pueblonan tambe pa nan lucha pa nan outonomia. Bo no ta ripará ku hopi biaha den eksterior hendenan ta gaba Aruba? Nan ta puntra nan mes, Ta kon Aruba si ta hasi esaki òf ta hasi esaya? Dikon Aruba si ta asina eksitoso, por ehèmpel den e área di turismo? Kon Aruba ta logra kosnan grandi relativamente fásil? Bo sa dikon? Pasobra Aruba ta bendishoná. I pasobra nos sa ku Aruba ta bendishoná. I pasobra nos a lucha, nos ta lucha i nos lo sigui lucha ku alma i kuerpo pa nos hiba nos pais padilanti. Pasobra ni kon difísil kosnan por ta tin biaha, nos sa ku mañan solo ta sali bèk. I nos lo bolbe lucha ke mesun fervor pa hiba nos pais padilanti. I dikon nos sa esei? Pasobra Betico mustra nos. Betico a lidera nos. Y p'esey, den ultimo lunanan, añanan, especialmente e 2 añanan casi cu nos ta den e pandemia global, e pandemia caminda nos a mira nos economia cay, nos autonomia tabata bao presion. Ta hopi biaha, hopi hende a puntra nan mes, Kico Betico lo a haci si e tabata den e posicion aki? Ki decisionnan e lo a tuma si e tabata den e posicion kinan? Con lo e a atende cu e situacion? E tambe lo a scoge p'e ayudo, por ehempel, di Hulanda bou di condicionnan con tal cu nos pais no kibra? E ayudo aki cu ta permiti nos reconstrui nos economia pa crea un economia mas fuerte y resiliente? Claro, nos nun tin contesta riba e preguntanan aki, pero un cos si mi ta sigur di dje, cu Betico awe lo ta hopi orguyoso di e pueblo di Aruba, e pueblo cu a sa di uni den un solo ideal, haci Aruba un pais y awor ta uni pa saca nos pais padilanti, especialmente di e abismo cu e pandemia Covid a hinca nos aden. Orguyoso di nos frontliners cu ta haciendo un trabou inmensamente grandi den cuido di nos pashentnan, den cuido di nos grandinan y nos frontliners cu ta mantene orden publico. Orguyoso di nos ciudadanonan cu voluntariamente ta saca man pa yuda otro. Orguyoso di tur e voluntarionan cu ta yuda esnan mas vulnerabel den nos comunidad. Y orguyoso di tur esnan cu a haci sacrificionan grandi durante di e pandemia. Mescos cu mi, mi ta sigur cu e tambe lo ta hopi orguyoso di tur esaki. Covid a dal nos duro, pero mas cu nunca mi tin tur confiansa cu nos lo enfrenta y surpasa esaki tambe. Sigur inspira p'e lucha pa status aparte cu nos pais cu Betico a lidera y esta e lucha cu nos a realisa. E biaha aki tambe nos tin e mesun determinacion, e mesun perseverancia y uni den e amor pa nos pais. Mi ta sigur cu nos lo logra surpasa esaki. Nos lanta, gara e bandera y sigui cu e lucha. Tal ves nos tin cu dal ainda algun paso mas chikito atras, pero tur esaki ta pa nos sali padilanti cu pasonan grandi, cu un economia mas fuerte, cu un autonomia mas fuerte y pa un Aruba mas fuerte. Nos a yega y pasa den cam. Prome cu nos a drenta Staats Aparte dia prome di januari 1986, apenas algun luna prome e refineria a cera su porta. Cu esaki e tempo ey gobierno a perde un gran parti di su entrada y di su economia, mescos cu awor. E tempo ey nos a worde inspira pa Betico Croes cu determinacion, perseverancia y union pa nos enfrenta e retonan di e tempo ey y surpasa nan. Mescos nos lo haci awor. E unico diferencia ta cu Betico no ta fisicamente cu nos awor aki. Sin embargo, manera cu e mes a bisa, Si mi cay na caminda, gara e bandera y sigui cu e lucha. Y awor ta momento pa cada un di nos gara e bandera y sigui cu e lucha. E lucha den nos bida diario, cu nos famia, na nos trabou, den nos districtonan. Gara e bandera ey cu orguyo y ban sigui cu e lucha. Pa asina nos por hiba nos hogar padilanti, nos trabou padilanti, nos districto padilanti, nos pais nos por hiba padilanti. Y nos por! Pasobra mi ta convenci cu den cada un di nos tin un Betico den nos. Simplemente bo tin cu busque. Busca e balornan, e principionan cu el a siña nos, cu el a mustra nos. Pa asina nos por enfrenta e retonan actual cu determinacion, cu perseverancia y den union. Lucha pa bo soñonan. Nunca rindi. Si bo soño ta bo destino, no ta importa cuanto obstaculo cruza bo caminda. Nos bon Dios ta yuda bo logr'é. Manera un hóben Brayden ku m'a topa ora m'a bishitá Sint Paulus School e siman siman pasá den kuadro di Dia di Betiku. Brayden a bin bisa mi ku hopi hopi orguyo ku el a representá Aruba den karedanan di BMX. Brayden a haya Betico den dje, poniendo e nòmber di Aruba bria den eksterior i e tabata hopi orguyoso di dje. I asina nos kada un tin karakterístikanan di Betico den nos. Busk'é. Mi ke finalisá ku palabranan di agradesimentu. Na promé lugar na kolega Minister Xiomara Maduro. hunto cu Comision Celebracion Dia Nacional pa un biaha mas organisa e celebracion di e Dia Nacional aki na un forma hopi bunita y hopi significativo. Danki, Xiomara. Mi ke gradisí tur esnan ku a lucha ku Betico i henter nos komunidat ku awe ainda tin un kariño i un rèspèt grandi p'e. Danki pa sigui mantené su memoria bibu meimei di nos. Mi ke gradisí su famia, tur esnan ku a sakrifiká pa Betico por a dediká su bida na lucha pa nos Tata Aparte, spesialmente na su yunan, su nietonan. I apesar ku nada por yena e bashí ku el a laga, ohalá ku e agradesimentu ku ta biba den komunidat por ta un konsuelo pa kada un di boso, e sakrifisio ku boso a hasi ta un sakrifisio ku bo ta mira bèk den e pueblo su agradesimentu. Pa vários aña kaba mi ta bishitá skolnan promé ku Dia di Betico pa atmirá kon skolnan ta preparando pa e dia aki. I semper nos ta haya sorpresanan hopi agradabel kon e maestronan i alumnonan ta esforsá nan mes pa prepará i selebrá e dia aki. Di kinan un danki na tur e maestro i mayornan ku ta permití esaki. I mi ta kòrda dos aña pasá durante mi bishita na Skol Paso pa Futuro, un alumno a puntra mi, Si Betico lo tabata na bida, kiko ami lo ke bis'é? Wel, si Betico lo tabata na bida, lo mi ke bis'é danki. Danki pa su lucha, danki pa su sakrifisio, danki pa duna nos un pais outónomo pa nos biba den dje i pa nos por lanta nos yunan i nan yunan den e libertat aki. I danki pa siña nos e balor di konservá nos outonomia. Pero prinsipalmente, danki pa kere den Aruba, danki pa kere den nos siudadanonan. I ohalá ku e dia di awe por inspirá kada un di nos pa enfrentá e retonan den nos bida i kon pa nos surpasá nan. Ku Dios bendishoná nos dushi pais Aruba. Felis Dia di Betico. Nos ta sigui ku e programa di Awe Mainta, unda nos ta bai rindi homenahe na Gilberto Francois Betico Croes den felis memoria. Y nos ta yama padilanti den nomber di Parlamento di Aruba, su Honorable Presidente di Parlamento, Señor Meester Edgar Vrolijk, y Grefi di Parlamento, Señor Meester Dòkter Andres Herman Hek. Siguientemente nos ta yama padilanti, den nomber di Gobierno di Aruba, Su Excelencia Prome Minister Señora Meester Evelina Cristina Wever Croes y Su Excelencia Minister Señora Meester Xiomara Janira Maduro. Nos ta yama padilanti den nomber di famia Cruz, Francesca Saladin y Tiara Cruz. Siguientemente nos ta yama padilanti, den nomber di Cuerpo Consular Arubano, señor Carlos Augusto y Consul di Costa Rica, señora Cecilia Arens Flores Vries. Y nos ta hopi orguyoso di nos muchanan y p'esey nos ta bay disfruta di un presentacion bou direccion di Dani Coleman cu un potpourri canta pa Javion Besselink, Jamerson Kelly, Liziane Webb, Shangelina Leon. Solo no lo bria, awa no lo cay, viento no lo supla, pa nos desaparay. Viento no lo supla, pa nos desaparay. Nos tur ta Arubiano, tur cos na mundo nos por. Orguyo ta nos lema, Aruba isla preferi. Orguyo ta nos lema, Aruba isla preferi. Aruba isla preferi. Na Aruba nos tur ta come pisca fresco cu pamati, cu awa di takelender tur sopi bon haci. Na Aruba nos tur ta come pisca fresco cu pamati, cu awa di takelender tur sopi bon haci. Esta un dushi bida, Peruviano nan. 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 Na Aruba nos tur ta come pisca fresco cu pamati, cu awa di takelender tur sopi bon haci. Na Aruba nos tur ta come pisca fresco cu pamati, cu awa di takelender tur sopi bon haci. Esta un dushi bida, Peruviano nan. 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 Tere, tere, caroti, pa nos balo tumba con él. Sigue, sigue, tere, pa nos balo tumba con él. Tere, tere, caroti, pa nos balo tumba con él. Sigue, sigue, tere, pa nos balo tumba con él. Tum, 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 ta que te dei. Tum, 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 ta mi ya. Tum, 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 ta ki boque. Tum, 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 dolor mi tin. Ta ki ta pase gran dolor. Duna mire me di papase. Duna mai mi Miguel. Cuta pase gran dolor. Duna mai mi Miguel. Cuta pase gran dolor. Tere, tere, caroti, pa nos balo tumba con él. Sigue, sigue, tere, pa nos balo tumba con él. Tere, tere, caroti, pa nos balo tumba con él. Sigue, sigue, tere, pa nos balo tumba con él. Tere. Agabi con zapate, Su nombre está Don Pancho, su fama Picasso. Ayana Serita, Pita, Bum Zapate. Su nombre está Don Pancho, su fama Picasso. Don Pancho, Don Pancho, Don Picasso. Pancho Picaflor. Don Pancho, Serita, Pita, Bum Zapate. Su nombre está Don Pancho, su fama Picasso. Ayana Serita, Pita, Bum Zapate. Su nombre está Don Pancho, su fama Picasso. Don Pancho Picasso, Don Pancho Picasso. La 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 la. Mi Aruba, bo Aruba, nos Aruba. Bunita presentacion di e coro di nos muchanan bou di direccion di Dani Coleman. Aruba ta rico den cultura. Un frase cu semper nos libertador Gilberto François Betico Croes a usa ta No tin pueblo sin cultura, no tin cultura sin tradicion, no tin liberacion cultural autentico si no tin liberacion politico prome. Frasenan cu ta inolvidabel cu nos no mester lubida. Nos a yega na final di e programa di acto protocolar. Nos ta pidi atencion pa nos himno di Aruba, Aruba Dushi Tera, canta pa Shangelina Leon y Lizian Webb, bou di direccion musical di Danny Coleman, composicion di Rufo Wever y Juan Chabaya Padu Lampe y co-autor Hubert Lio Boy. Himno di Aruba lo wordo traduci den lenguahe di seña pa señora Stella Monsanto, docente specialisa y consehero den educacion pa cu lenguahe di seña. Aruba patria aprecia nos cuna federal. Chiquito y simple comporta, pero sin respetar. Oh Aruba, dushi tera, nos baranca tan stima, nos amor pa bo ta asina grandi, cu tin nada pa kibr'e, cu tin nada pa kibr'e. Bo playanan ta admira, cu palma tur dorna. Bo escudo y bandera ta orguyo di nos tur. Oh Aruba, dushi tera, nos baranca tan stima, nos amor pa bo ta asina grandi, cu tin nada pa kibr'e, cu tin nada pa kibr'e. Grandeza di bo pueblo ta su gran cordialidad. Dios por guia y conserva su amor pa libertad. Oh Aruba, dushi tera, nos baranca tan stima, nos amor pa bo ta asina grandi, cu tin nada pa kibr'e. Cu tin nada pa kibr'e. Den nomber di Gobierno di Aruba, Minister di Finanzas y Cultura, Comision Celebracion Dianan Nacional y Departamento di Cultura, ta gradici Su Excelencia Gobernador di Aruba, miembronan di Parlamento, dignatarionan, Señor Dani Coleman y su coro reverendo Pastor Andres Makuwik, Señor Stella Monsanto, cantantenan y tur presente. A la vez, nos ta desea un y tur un feliz dia di Betico. Nos ta pidi atencion pa nos salida di Su Excelencia Gobernador di Aruba y su distinguido esposa. Deleita nos cu algun cancionnan mas di nos dushi musica folklor. Aruba va bien y un feliz dia di Betico. Asina tambe nos ta yegando poco poco na final di e ceremonia protocolario hunto cu nos. Sorry, na e momento aki tambe pasa dilanti minister un rato asina. Minister, feliz mainta, feliz dia di Betico. Comision a organisa un bunita evento awe mainta, pabien pa esaki. Palabranan pa dia di Betico. Sigur feliz dia di Betico pa henter Aruba y sigur nos ta contento awe e comision celebracion dianan nacional haci un bunita trabou pa ke acto protocolar. Ayera nos tabata tin e manifestacion cultural y aki rato pa cincor nos tin e kibra coco pa tur nos muchanan. Kier men ta resta mi solamente pa gradici boso presencia tambe akinan y mas cu claro invita boso pa sigui e dia akinan den armonia, den nos famia y recorda y laga nos wordo inspira pa un gran persona, un gran Arubiano, Betico Croes. Feliz Dia di Betico. Masha danki Minister. Danki. Sigur esaki ta ta Minister di Cultura Xiomara Maduro cu a duna nos algun palabra como representante di cultura. Hunto cu nos nos tin señora Gisette Croes, yu di nos libertador Betico Croes. Gisette, feliz mainta. Pabien awe riba dia di Betico, pabien cu ta aniversario, cumpleaños di boso tata. Conta nos un poco e sentimentonan pa cu awe, un sentimento varios aña caba, ta mesun cos, o cada aña ta diferente, si mirando cu muchanan tambe ta crece, nietonan, nieta, con esaki mes ta? Bueno, prome cu tur cos un feliz dia di Betico na henter pueblo di Aruba. E ta semper pa nos un celebracion cu sentimentonan mixto. Pakico? Pasobra cu logicamente cu como yu locual cu bo ta desea ta pa bo tata ta na bida y pa bo por canta cumpleaños cu p'e. Algo cu ta asina simpel cu por ta hasta nos ta tuma for granted. No, ora ku nos ta kant'é pa, osea, nos familiarnan ku ta na bida, pero ku nifiká selebrashon di bida. Anto esei, lástimamente, ya pa e último aña kitas 36 aña nos no por hasié. Dus bo ta hasié den bo kurason, bo ta hasié den bo den bo mente. I sentimento miksto tambe pasobra ku lo mas deseá Atrobe pa e ta na bida pa mi nie mi su nietonan, mi sobrinonan por a konosé, pasobra ku nan ta apesar ku nan no konosé nan ta asina pendiente di dje, di ker sa di dje, ademas ku nos ta nos ta hasi nos esfuerso tambe no pa inkulká e e amor den dje paso den nan pasobra ku kon ku bai bin awe mañan ora ku nos no ta ei mas ta nan tin e tarea no nan tin e tarea pa kontinuá pa mantené su memoria bibo i perkurá pa e memoria nunka desvanesé no i e historia korekto keda keda wòrdu kontá ke men ya esei basikamente ta tur dia di Betico i apesar ku 36 aña pasa un hende ka pèrdè un mayor. Sa cu apesar cuanto aña pasa bo ta e ta keda semper un bashí. Sigur. Masha danki señora Gisette. Feliz dia di Betico tambe. Esei tabata señora Gisette Cruz. Nos tin siguientemente minister Glenbert Cruz cu tambe ta yu di señor Betico Cruz. Feliz mainta minister. Feliz dia di Betico. Conta nos ayer nos tabata tin un entrevista amplio den Telenoticia. E sentimentonan pa cuawe? Despues di nos entrevista ayera, no, mainta mi ta sinta pensa kiko riba un dia, awe dia mes nos lo por bisa na henter nos comunidad, na nos muchanan, na nos hobennan, na tur famia na Aruba, na tur cu ta haci nan bida riba Aruba, dicon nos ta tene asina duro na e historia aki? Ta pasobra e historia aki Dios laga Ta un fundeshi pa nos ku ta sigui, pa nos muchanan ku ta sigui, nos nos generashonnan nobo ku ta sigui. Ku ohalá dor di keda rekordá e memoria, historia, e legado di un hòmber ku a nase di un distrito meimei di Aruba, maestro di skol, a hasi realisá algu asina grandi, gana konfiansa di henter un komunidat kontinuamente pa realisá un ideal di libertat asina grandi. Ku ohalá e historia aki ku nos ta keda rekordá tene na bida ta un fundeshi pa e bandera ku nos kada un mester bai karga rumbo nos propio futuro. Abo na bo trabou, ami den mi trabou, na no den nos hogarnan, e muchanan na skol, esnan ku ta studiando den eksterior, pa nan lo por tin e ánimo di kier bin bèk Aruba, ta orguyoso di Aruba pa nan por bin traha na Aruba. Nos deportistanan pa nan hasi nan bèst riba e kampo di deporte pa hisa nòmber di Aruba na laira. Nos minister president ta papia di e e hoben di BMX ke men ta tantisimo momentonan ku ora ku tambe kualkier siudadano bai den eksterior ku bo bisa ku bo ta di Aruba pa bo weta ku apesar kon chikito Aruba por ta kon hopi admira Aruba ta. Tin kaminda ku nan no konosé Aruba ainda no i p'esei mes Ora komo arubiano bo biaha tambe, semper perkurá di ta un digno representante di e felisidat, e rikesa ku nos tin riba e pida baranka aki ku pa nos ta un diamante ku nos mester perkurá pa pòlsh, kuida, p'e keda bria den nos propio bidanan pero den bida di henter nos pueblo. Na henter nos digno pueblo di Aruba felis dia di Betico i ohalá e dia aki haya un signifikado. No pa e pasado, sino pa e futuro di nos muchanan, nos hobennan, nos famianan y di henter nos comunidad. Feliz Dia di Betico! Masha danki señor Cruz tu clase di extra awe no. Danki. Hunto cu nos tambe siguientemente nos tin Minister Ursell Arends cu Feliz Dia di Betico nan nos inicia aki esey Feliz Dia di Betico. Prome bia Betico, Dia di Betico como un mandatario di nos pais kico ta e sentimentonan pa sinta awe kinan y ta representa e pueblo? Sigur esaki ta un sentimentu di orguyo, mirando ku e mensahe ku Betico a laga pa nos komunidat ta un mensahe di union i nos ta wak netamente den e temporada ku nos ta bibando, nos mester pa nos pueblo ta uní ku otro. I esaki ta e palabranan ku mester resoná den e dianan, foral e dia di awe ku nos ta selebrá Dia di Betico, un gran lider, manera e diskursonan a ilustrá, un gran tata pa e komunidat akinan tambe, un tata no solamente di un hogar, pero di henter nos pueblo y sigur awe e palabra di union ta e palabra cu mester resona, pasobra como un pueblo uni nada no por vence vence nos y nos tin cu sali for di e retonan cu nos tin y sigur den unidad nos lo sali grandemente di esakinan tambe. Como representante di pueblo, mirando cu esaki ta e segundo biaha cu nos ta celebra Di Betico sin por tin manera un tipo di fiesta, kico ta bo mensahe cu Minister lo kier trece dilanti pa tog cuida mirando cu nos tin diferente medidanan ainda going on? Sigur ku si, e ta keda na kada un di nos komo siudadano di komunidat aki pa respetá e reglanan, atené nos mes na e reglanan aki i mi ta kere una bes ku nos surpasá e temporadanan akinanan, otro aña nos lo por selebrá e Dia di Betico atrobe den un grupo grandi, den manera nos ta kustumá di selebrá ku tur e pueblo di Aruba akinanan pa asina kinan nos por selebrá e dia aki den grandemente. I ban kuida nos kurpa den e dianan nos dilanti, atené nos mes na e reglanan. Pa asina ki nan otro aña nos por selebrá Dia di Betico, manera semper nos ta kustumá selebr'é e dia nashonal aki grandemente huntu huntu ku nos komunidat henter. Sigur Minister tur klas di éksito awe, felis Dia di Betico i ku enjoy huntu ku famia. Andrew, danki pa e oportunidat i un felis Dia di Betico na henter nos komunidat. Danki. Masha danki i asina tambe televidente, esei tabata un entrevista ku Minister Ursell Arends. Mas ku klaro, ya kaba manera nos a menshoná, ayera tabata tin loke ta trata di manifestashon kultural riba e señalnan di Tel Aruba. Awe nos tin e akto protoklario n'e momentonan aki ainda no ta terminando. Pero awe pa sinkor ta bai tin e kues Kibra Koko i esaki tambe lo ta pasando via e señalnan di Tel Aruba. Pues abo huntu ku bo famia, muchanan, tur sinta huntu dilanti e televishon i asina gosa awe tardi, awe tardi sinkor kaminda ku Departamento di Cultura, Gobierno di Aruba, Telaruba ta brinda bo e wega di Kibra Coco. Y mas cu claro, manera nos a menciona mas trempan, awe mainta trempan tabata tin e Beticoron, un Beticoron cu ta e di bintiseis edicion. Esaki a inicia debi na tur e reglanan vigente, a saca e diferente coredornan den diferente etapa. Dies kilometer ta esun cu a sali seis ora en punto. Y n'e ocasion aki. A homenageá tambe Roberto A. Geerman, ku tabata esun ku ta anunsiá normalmente e salida di kada partisipante. Dus na e momentonan aki, awe mainta a duna un minüt di di homenahe na su persona, famianan tabata presente i mas ku klaro e ora ei a inisiá ku e Betico Run. I tambe nan ta informá mi ku manera nos terminá ku e akto protokolario aki riba Kanal 23 lo ta pasando e seremonia kultural ku a tuma lugar ayera. Pues riba Kanal 23 una bes ku e transmishon terminá bo lo por mira esaki. Huntu ku mi mi tin Prome Minister di Aruba señora Evelyn Wever-Croes ku awe mainta a duna un speech. Konta nos un poko Prome Minister, felis dia di Betico. E speech, e loke a trece dilanti, e mensahe, a trece un hoben tambe den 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 esaki, un hoben di BMX, e orguyo di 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 mira tur esakinan tambe pa e pueblo di Aruba, entre otro, cu ta riba di Betico y cu ta un vision di Betico pa nos tambe. Wel, danki pa e oportunidad. Un feliz dia di Betico y pabien na henter e comunidad di Aruba. Un dia hopi especial, hopi particular. Nos no por celebr'é manera nos tabata celebr'é antes, cu cu hopi tradicion, cu hopi hende hunto. Pero asina mes, como e pero asina mes mi ta weita cu nos ta prepara pa sigui celebra. Awe mi a weita cu tin hopi caminda cu bo por haya cuminda crioyo, dushi cuminda crioyo tambe ke men. No, e ta un dia especial, un dia hopi importante. Y mi ta kere cu den e momento cu Aruba ta awor akinan, E e lucha di Betico, e sacrificionan cu el a haci, su bida y e logronan mester por inspira nos. Y den mi bishita na scolnan, cual pa mi ta semper mi ta haci e prome cu di Betico of dia di Himno di Bandera, mi ta papia cu e muchanan y mi ta bisa nan, mi ta purba splica nan cu Betico na mucha no tabata ta special, e tabata mescos cu tur. Ke men mi kier pa nan realisá ku nan kada un por ta un Betico i ku nos kada un tin un parti di Betico den nos. Anto ora mi a kaba di bisa ful e skol esei, tabata tin un mucha hòmber, un hóben Brayden a bin serka mi, a brasá mi, anto e tabata asina orguyoso di bisa mi ku el a representá Aruba den karedanan di BMX. Anto mi di kuné esei ta e Betico ku bo tin den bo, pasobra ku e amor pa Aruba, e deseo pa hiba Aruba padilanti, pa pone Aruba su nòmber positivamente ayafó. Esey ta locual cu nos cada un tin den nos y sinceramente Andrew si bo wey ta berdad nos a enfrenta cosnan hopi grandi pero cada bia nos a sali for di nan y esey tin hopi di haber cu e DNA di e Rubiano, e lucha, e sacrificionan cu nos a haci pasobra nos sa kico nos kier nos sa unda nos ke bay y awe saliendo for di e pandemia mi ta spera cu e dia di awe por inspira nos cada un pa enfrenta e retonan cu nos ta encontra tur dia. Sigur Prome Minister ta un dje preguntanan cu casi henter pueblo dje Aruba lo ta puntrando mirando cu ya caba e dia di Betico poco a poco nos ta biniendo bek manera e bendemento di cuminda tur esey. Diesocho di maart nos tin e posibilidad kisas kisas cu nos por celebra e manera normal. Wel, berdad nos ta bayendo hopi mas na normalidad, e medidanan ta bezig ta wordo flexibilisa pero cu midi, na midi. Nos ta na cinco shen caso ainda awe ke men nos no nos no a sali fecha ainda. Ainda e omicron aki tin nos un poco gara ke men ban ban poco poco y nos ta mira el asi. Mi ta bay papia cu mi colega Xiomara. Sigur, masha danki y feliz dia di Betico awe. Masha masha danki. Un feliz dia Betico. Danki. Y asina televidente nos a yega tambe na final di nos transmision. Nos kier a gradici abo televidente cu tabata hunto cu nos como tambe full e crew di Telaruba cu a haci esaki uno posibel. Recordatorio, cincor di awe tardi. Kibra Koko. Y como ta e manera e transmision aki termina, bo por mira e ceremonia di ayer, e ceremonia cultural cu a tuma lugar ayer. Di parti crew completo di Telaruba y mi persona mi kier desea bo un feliz dia di Betico y te na un otro ocasion.